Hello guys, good morning, welcome back to my channel. Lamsok norok jotono teisa haino hai ani kwtal vlog o bayapsong. Phung 7ta wng tongkha naidi tini. Siyari kwlaimani nokhlarok pura kisi. O khumrok jotono hai twi lujak kahai. Wng tongbai sio. Siyari pura watwi kahai khe kwlai tongo, watwi kahai khe hai. Khe 7ta wngkha hwnkhe mamwi rok songwi tongo, hwnkhe mamwi songte songte no start khlai khe ta. Hwnkhe o jaga ni norokno phunuk sinai tamo songna nai tong ang hwnkhe. Tabuk phunukgano nogo phaikha hwnkhe andra gundra se wngkha na. Light ma rinai. Ang phantok baja khlai tongo do. Eko. Cherai ni exam tongo tini. Hwnkhe mwkhiteng kwrwi kunu phano nogo. Pura khali eko rek. Hwnkhe eko phantok bwtwi. Phantok bwtwi tei phantok no baja khlai rwsinai ta. Mwkhiteng kwrwi bwla aboni bagwi. Hwnkhe tabuk samung rok khlainai ani manwi rok bo hujakya kho. Ang horogo manwi rok huya do. Mai chamani mairang rok ang horo huya. Selai tongo ang. Hwnkhe taisa tabuk teibo kwchangmani ya diba hwnkhe kwchangmani khe teibo huliya ta ang kolom phuru phano se huya. Orok rungjak. Ekdom naisingde sitra mani ani jaga rok. Eko siyari tini thaising teisa bangmani tak teisa komikha. Hai phano kwlai tongo ta putuk pata putuk pata. Chwng tabuk baba bai kwnwi thangna nai tonglaio binon kwpra o bai koto song nogo. Borokno phaidi hinmani borok phai manliya hwnkhe cherai rok kaplaimani tei sai manliya. Khoroknwi rok hwnkhe borokno bwkha hamri drop bong nogo thangwi swrapsa tongwi phainai borok bo tini agartala thangbainai. Tei agartala thangya sini binon kwpra jora thangwi malai phaisinai tei borok bai. Chwng baba bai kwnwi thangnai. Tubukha Tomini mala. Tomi bo rwkthar tongo chwngno. Bini banda sikol twio. Lama o mankha hwnkhe khaui nogo tunwi rwphainai bono. Yang thangjak. Sok paikha chwng. Bua kaisa paijak. Bikoni bua phunukla? O, bodumni achai si tongkha lasa. Hade yang. Takani ta kaisa nai. Biko tei bobo. Nahade. Bo miya kabui tongo chwng phaiya hinwi hinkhe ba. Mane dugrai ma thangya hinwi kabo hinkhe ba. Chwng rwkthar ma hai khe ta bo ma phai bo. Oi. Riwano. Chwng tam tubukha tini. Apple mokhai mo tam nalya sado. Tam nalya. Tang thang kan saiman ka mo kakai. Bo jaga samo sogwi sama chabla. Sogwi sama. O oro sokjaknai kwrwi. Chawana tude kaisa khugwi rwdi akon. Chikon nai rwdi budum chikon nai. Khugwi rwdi ana abang sa rwna phubo tabuk khugwi sa rwnai. Khulo, khulo. Khulo, khulo. Sotoni. Yang tira. Sakani, sakani sotoni tep sakai. Ei, ko. Banana. Banana. Gulab naithok bai mano aji. Bongorok khaino gulab naithok naithok ko, naithok jat. Hajari gulab, bwswk khe naithok naithok. Tabuk hwnkhe amswk barya ta. Barna jora wngkhe bwswk khe bar, March mas rok wngkhe barsugo pura. Taklai hai phano amswk bas barya. Yang nok bisingo mangsa ang hwnkhe phataro ta. Khe biyang thangbaikha, biyang thangbaikha. Kidhar hai re baba? Idhar hai re. Tam khai tonglai? Kya karta hai? Kya karta ho? TV dekhta hu. Kahan hai TV? O, o, omorok dol nugo nung oro. Sabo? Tamo ani khorang kahai khwnai risa? Ha? Tamo ani khorang kahai khwnai? Ih, yango sao. Yang khe nok ganti, mamui song tongo. Ringya na le. Tamo ang tisi khaisi khe. Ye he. Wak bahan. Yang khe to bathroom norok nang agi phunuka. Toilet, bathroom, yang khe nok ganti tongo. Agwi, yang phatar thangjaknai. Tuta yang teibo lama tongo, hwnkhe mo hwnkhe nok ganti. Hani hai yang kiphilwi thangsinai. Ri ri. Mai no khui tongkha tete. Bahai, bahai hai bwle. Gulap bahai motom, motom phaio. Borok bo Agartala thangbainai tabuk naidi. Omo joto tlangnai. Borok Agartala thangnai, chwngbo chini nogo thangnai janja lama ja hinkhe. Thangnani bagwi ready wnglai tonglaio ta. Mairum amsukno joto. Ombo, ombo oro no dai mankha bwla, o chikon no. Tamo mai ba obo? Tei gonga iko, gonga twlang. Tamo nwng gonga da bakha? Ma kwchangma le mo bwtwi o kotor kotor rok kaham da. Nwng koita, koita narwkna nwng? Narwk ta eko charta narwk sidi. Mo ang twlangnai, mo borno twlangnai, mo chikon chikon dang no. Gana. O, satung phaima se thang pai bwkha. Hwnkhe bai chwng thangnani bagwi ready wnglai tonglaio chwng. O gulap no ang naithok sukha tabuk. Gulap berak tlangnai ang. Kainai ta. Chara khainai ni. Bwswk naithok naithok. Bubar. Nala bwswk naithok naithok wng tong. Rubui rubui wng tongo oino alka gulap bubar bai omo solya. Rubui rubui wng tong. Naithok naithok wngwi. Chwng aswk bahai tongma nwng bahai khe bahai motom jak liya hwno tini. Aswk nwng bahai khe ang aswk no ang le. Nwng kabo hinwi se ang phaina bile nong nogo, amse nwng tini ang bai tongya. Ha? Ihi, ang le nono aswk khatangwi phaima nwng bahai khe ano khibiwi berai tongwi hino. Pa. Ang phaiya khe mo sabo sa? Ha? Ang sabo? Ang phaiya khe amo sabo hino. Pocha ma khorokon twi kha. Pocha, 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 pocha. Pocha no nung kaisa? Pocha ba? Tei bwswk tong se na hino budu. Nwng ayang thangwi khe nogo thangwi mamung song chaini nangala diba. Tabuk norok biyang Agartala se thangnai bwla. Chwng khe Dugrai thangsinai ta. No. Agartala rok tongna seleka. Are, o, ni mung bo phaiya ko hinwi da? Phaiya ta bo khwna rok bai phaiya no. Mung ba. Ei, kacha badam amtwi tang di. Nahala budum Agartala thana selejakmani. Saichung bi momo phaiya kho hinwi se bo dukho nangjak tongo. Ta kapdi. Oh ma, ani saichung suk tongkha. Uma, uma. Nadi ko Jeki no. Hello Jeki. Jeki srop da no. Bo sano nugwi siliya. Mai masa kha belasa. Akhai ingko singliya ta. Bono mai chari kha de. Mai chari kha. Chwng ingko nini happy birthday phuru phaiyan ta do. Invite rwdi chwngno. Bwdwi khe invite rina sa. Call khaiye. Akon. Tongwi de manwi no hwnkhe himdi. Ni mano kagwi. Chwng bai thana muchung tongkha bo. Borok kasajak. Thangna muchung tongkha ta no. Chwng phaiya no ni birthday phuru. Saimankha. Ha? Good boy khe tongdi. Iko hai khe Jeki. Jeki soitan. Thangnani bagwi ready wnglaikha tabuk. Auto sokpaikha auto. Iko kada kakha. Hello. Kawi ready wng tongkha. Chwngbo thangsinai do. Tata bye bye. Khatango. Chwng phaiyana 24 January o. Nini birthday phuru phainai ta. Choli sidang khe chwngbo. Thangkha do, bye bye. Khatang pubo chwngno. Akon bye bye rwgani do. Bye bye. Thangsinai bayapsong chwng. Binon Kwpra kami ko naidi. Binon Kwpra, Binon Kwpra. Iko. Borok nongkhoya ko.